Tej kev nyuaj siab kev mob siab peb yuav muab tso dhau nrog rau lub caij lub nyoog, nrog rau lub sij hawm mus, peb yuav tsum nyob yam kaj siab lug. Zoo nkaus yam li lub me paj thawj tshiab, nws thiaj li yuav tsim nyog rau peb los ua neeg ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no. Lwm tus los rau hauv koj lub neej los tsis txom koj lub siab ntsws. Lwm tus tawm hauv koj lub neej mus nws yog qhov zoo lawm mog. Vim li ntawd peb ua neej nyob koj yuav tsum tau hlub koj tus kheej, tsis txhob tos lwm tus los hlub koj tus kheej kiag li. Lwm tus yuav hlub tsis tau koj tus kheej. Lub neej yog koj lub, tus kheej yog koj li. Tus neeg siab tsis zoo los rau hauv koj lub neej, nws tawm mus lawm ces ua tsaug. Txawm hais tias hnub no koj yuav raug txoj kev hlub tsis txom, koj yuav raug txoj kev hlub dag ntxias, ua rau koj nyuaj siab thiab mob siab npaum li cas los kuj muab nws tshem tawm mus, tsis txhob khaws nws cia ua ib txoj kev mob, tiam sis khaws nws cia los ua ib txoj kev kawm rau koj kawm paub mus rau yav tom ntej, kom koj tsis txhob tsawg li yav tag los lawm. Thaum koj nyuaj siab heev dhau, koj yuav mus saib toj roob hauv pes, nce puag pem tej toj roob siab, mus saib paj hmab paj ntoo, mus saib me kab me noog lub neej, coj los tshem koj tej kev nyuaj siab. Saib paj hmab paj ntoo, muab xav hais tias tej paj hmab paj ntoo no nws txawj tawg, tiam sis nws twb txawj zaug thiab. Li ntawd peb tib neeg txoj kev hlub, txog sij hawm ces nws los, thaum sij hawm ces nws mus. Txawm hais tias hnub no koj yuav raug ib txoj kev hlub tsis txom koj lub siab ntsws mob tshaj plaws, los muab nws khaws los ua ib txoj kev kawm rau koj lub neej, mus rau pem toj roob ua lub neej kaj siab lug nrog huab cua txiv ntsia. Zoo ib yam li no ces twb ua rau